Vi börjar bara. Nummer 505 altrush, mojna frälsare, i tacka vilja hjärsta. Och jag vet inte om du vill sitta eller stanta, det här bestämmer dig själv. Succé igen i alltid. Nummer 544, vi tror nog gott så himlen om. Och vi hoppas att faktiskt få tyckna sin tjej vi. Så till som känner han och sin tjej Orla, väl vi. Om plåst och tjockon tjej gode. Och vi tar en hövspräst som älskar honom och talar till honom och inte samflar vi honom. Och jag vet inte om jag skulle röja honom sin tjej och sin tjej. Oh,
ta hinan de frostar me for to me asta salo se e hiche upta suche muin hara sum van si Solace. Yeah. Ja, vi skulle nu fara vidare för att vi som samarbetar ja, i fyra timmar. Samarbetar hur vi så grått runt alla möjliga stenar och lust trunna och som vi då har hört så vi har ett frälst vid trygg vi har rätt att göra trygg vi har höjda göra trygg och vi leva och i trygg allt som Bibeln säger och då kan man säga att det var inte tillvilt att hvis vi tog så att 500 år efter tar reformationen var att ett av släorna i reformationen var tryggven alojna. Det som bibliska samlöjtjen, han var blivit borster och i ölder och i samkommande. Och man har upplevt syrkjelig avlöjningarna av Jesus att han misständan samlöjningarna om trunna. Och när man har uppdelat hända samlöjningarna om nutjon så brötte det människor, familjer, samfälle och höjlånd. Så viktig är hessen sannlöjtjen. Och jag sån här sakna tajman och så skulle vi en annan för hitcha efter trunne och jag kommer säkert att ändertäcka truv och oförskäll som samhällevering, ja. Men jag hoppas att ta bilar näka. Jag kommer säkert att ha en synder örvise vinkel i nata som han hever utgör någon. Bibeln lärer att all Guds frälsa är i Kristus och han kommer till okkon och gör en tryggv. Och då kan man säga att tryggven viskar som en kanal som knyter okkon till Kristus så att vi mottaka frälsorna och här vi vara Guds bön. Och så kan vi spyrja spornigen kvar kämmer så frälsande tryggv fra. Och här är det ganska viktigt först lycka stäcka av och säga kvart frälsande tryggv icke är. Jag tycker att det är flera som vittlastar synder till att det är spornigen om kvart tryggven kämmer fra. Åja.
Tui at nokkur tei halda at trygg ein viðfatt og naturlig gava som öll hava. At vi tryggva, altså nekkun ökjun og løyvunum, vísa det ja. Vi færa bussunum, vi færa vi flikkvarnum, og vi tryggva at færa atlan fyrir halda, og at motorun og flåfærun han heldur okkun uppe og møter tyngdekraftene, og at kyparen dos sin ting, og at vi kommer fram i atlan gavun. Vi tryggva alla tøyina, sier man. Og så det kanskje ånder som øysen bruker seg mynden av en støle. Støleren attanfyrte, og du vil begynne å sete det. Du vet at støleren her, og du sete det i hese trygg at han her. Og så kommer appellen, avhøytan. Lykke som du lytter av støleren attanfyrte. Hvor lytter du så ikke øysene av Kristus, så du kan være frelster? Så la oss grundgjøre man, men dette ikke tryggven som Bibelen snakker om og lærer om. Toi, da en person setter seg av en stål at han fyrer seg, så bygger han til erfaringer. Han vet at stålen er at han fyrer, og han kjenner til stålar. Han kjenner av erfaringen av sin kvar stålar som ikke er utlhalta og ikke, og så videre. Og tog seter han seg, men at det her ikke bibelsk trygg. At det her at handla opp av daglige erfaringer. Og så la oss omtaler bibelen ikke trygg. Bibelska tryggven helt arvise. Bibelen lærer at du kanst ikke tryggva og i egnare kraft. Det blir ikke til. Trygg noe som er skapt og virka oi menneskjan til ikkje bifatt. Hvis vi takkar rombra og fyra atjan, så høyrer vi om Abraham. Og her stender, her ønsken vevn vær, tro i Abraham, vi vevn. Men det er ikkje akkurat såleis til å sette det av stålen 18-40. Etla, du fyrst ikkje noe av flåfer etla en buss, vi ångar vevn og på handa matan. Her vevnar du ikkje, her ångi vevn er. At stålren her, og at han fyrir halda sjalvant i heldran, og sjalvant i han her, om ångar byr det, seta det. Hvordan er ofta kjem noen annan fyrir? Men da i Abraham tro og gode, så vevnar han her som ångi vevn var. Og han råknar ikkje ut fra erfaringen og løfsrøyntun. Da sendte vi at han var tatt ved 100 år, og Mauerløv, Sare, var altså deitt. Det var alt tala i og møter lyften om. Løvsrønter, erfaringer som vi kunne hava, alt tala i møte. Men han troet her ønsken velnvær. Fire stendte da vi at han skulle være feir at ødlom tøymon som tryggva. Hatt er Bibels trygg som kommer fram og ikke noe menneskelig. Og tog det en miskilling da man røyner skumt og under til noe velmånt, men det en miskilling da man røyner skumt og under folk til å tryggva som hadde de en av vifødda gave av tryggva. Så det har vi ikke. Bibelen slår fast at tryggven Guds gave. Kjenta verset i Efesos 2:8 sier såleis, «Tu jeg nægir ditt frelst, vi trygg, og det gava, og det ikke at vi kan sjål om til gava gods.» Og vi tar en sang i bøtjen til okken som Charles Wesley har rist, og han akkurat inn i samme sannløyga. Det sangren sæler salen som frelser han hever til byen. Og sangren endar vi hese reglene her, og han trunna mer vøyte og onte mer til at vi ødlom av han løydige. Han vøyte mer trunna. Han gav mer trunna. Hette er samme sannløyde som Efesos 2:8 i rinne ja. Og hvis vi skulle takke det fra en ørenvinkle,
så kommer vi färre in i 4 Korint kapitel 2. Och den kapitelen lärer oss ut i äser om blindlöjkan till naturliga människan, till den ofrälsta människan. Att det andaliga är honom dorskaper, säger vers 14. Och för att så efter till Efesos 2 från första versen och tacka det första versen i Herpoint. Så säger texten att han ofrälste, han är inte bara blinder som Korintbrev säger, men han är andaliga dejer. Bad ålydnesens och vröjnar. Och Rombrev 8 för en långkör och säger att han ofrälste är i fötjenskapet vid god. Han kan du kvarsi tryggva og oi helder djeva sig under Guds vilja. Så det är inte akkurat positiva lösningar vi får av okkon som ofrestom människor. Och så kommer vi spyrja vad er, hvordan kommer tryggven så? Tryggven kommer vi i Bibeln. Ta vi färre jag någon texten i Nya testament så sådde jag det tydliga. Vid Guds år och jag någon prätekna. Det är året som är skapande år och har en skapande kraft. Vi läser i Apostlagärningarna 26, vers 16, att Gud sänder Paulus till hedningarna att låta eget ta upp. Så de väntar sig från mörkret till ljus och från valde Satans till Gud. Och så kommer vi att spela, hur gör det Paulus och tar detta? Det här vill jag prata året. Och jag passar som 16 har jag vet om Paulus och tar som talar vid kvinnorna och kom samman i Filippe. Medel tar av kvinna som är att lydiga. Och vi läser att hjärsta hennara lät Herren upp så hon gav till gator som Paulus talar i. Men så god inte lät hjärsta upp så tog hon inte emot det. God viskar jag till Solos att hon väl hörde boskapen, en av livande boskapen. För vad vi gör det, Rombra Tutsche, så säger texten i vers 14. Han spyr, hvordan skulle de tryggva att han som de inte har hörst om? Hvordan skulle de höra utan anker er som prädikar? Och så vers 16, så kommer ta tryggven av de som prädikar värre. Och det som vi prädikar kommer vid året Kristus är. Och det är således att Bibeln åter och åter visar hur tryggven blir till. Det är en livande boskap om Kristus. Han skapar trunna i människan. Och för att slå det ändaliga fast, Jakobs brev i 8:18 säger det samma, efter vilja synon fattiga någon vid sandlagsåre. Vid året synon som är sandlagsåre kan det sig omsättas. Det har kommit att göra alla bibeln. Så man kan också vända det och säga att tryggven häver sig upprona i ändarföringen. Frälsan börjar i ändarföringen. Det blir något nytt fatt in i ojåkon som god skapar i okon. Och så länge vi inte är i ändefödd som manglar några grundläggande i okon så har vi inte kunnat tryggva. Det är det här texten säger. Och vi kommer till mer och mer texter fram som blir under detta. Så kommer förra bojare och spyrja kvart in i helter så bojbuska tryggven. Och här har vi samma vergen i annan och en avgäsen, men det ger han inte vid trov och utdatter. Som det första så häver tryggven som vid tryggven, tryggven Jakon, ett sövligt innehåll till sövliga verulöjkar vid hur vi agerar. Och våra avgång till dessa verulöjkar, dessa sannlöjkar, är först och främst tjöknån bibliotexterna som vi tillhavar och gör någon vittne. Verliga människor som var vittne. Och skriva av frasakner nio om verliga händningar som för fram i sövande för 2000 år sedan. De hällde ju på att de hade sett.
De hadde nåme vi og være sammen med Jesus. Det var en australsk biskop som for noen år så gjerne at det var postur og en tyngd av meg overfor at jeg var samråd med han. Og med et annet spurt som et tyngd av falt ikke fjert om man fann bøyna grintene av Jesus i en grøv og Jerusalem i det. Og at man her vi kunne prekva at Jesus omkant var risen opp fra deg. Heita brøttnæka, vidt hennes rikv. Og som biskopen sverre, slett ånds. Slett ånds. Tøy, for meg, så Jesus risen opp og i mine hjärsta. Han hei altså en blindat rikv. Og til honom var søva og trygg kvarsut. Vi går godt snakka og petta alt av søvla sånt der i trygga lyga. Pura blind. Bara det er en tanke og et innkjø munn hadde, ja, så er det nok. Men det er ikke bøybisk trygg. Paulus kallar trygg utan søvljar, verleikar, fyrir tauma og nytteleisa. Vi fyrir grunn 15, 14 og 16. Vi vil ikke frelst av tanken om en krossfestan Jesus. Vi vil ikke frelst av Kristus som en fantastisk firemynd. Vi vil ha frelst av Kristus er verelige, søvelige, deia og opprøsjene. Men det stekker ikke vi hæsar vitan om Jesus deg opprøsjene. Vi må også takke støve til hessa vitanna. Så det må være et samtidig fra okkom at vi takka under vi som båskapen, at vi gjør var rett. Ja, dette kan vi gautaka. Jeg høyre at Jesus døye for synder etter skriften om, at han var gjæraver, at han røys opptrya deg etter skriften om, at han var satter av vittnen, og så vi og vi i høyre hetta. Jeg tar ikke under vi som søvelige verleikene. Det er altså at tryggven som det første til noen søvelige fakta, og som det neste vil gautake disse faktaene. Men det stekker ikke her. Til stekker vi her, så det ikke en frelsende trygg. Til selv informasjonen om at Jesus døde, hun frelser ångan. Og at jeg gautekje hessa vitanna ta fredsre heldronga. Jaksbrau 2.9 sier at oisen hinn ytli andar tryggva og ta sjelva. Det ikkje fyrir en jeg av hjärsta kan sia at han døye fyrir meg. Det ikkje fyrir en ta at det en ekta fredsande tryggv. At jeg ser mine vannleise støve lukka som god ser. At jeg sykje vi god ser jo. At jeg sykje at god hever løst min synda trobleika og han gjørsla for meg personligt og gjøk noe Jesu deia. Og da jeg sykje hattar så kan jeg djeva meg og i alle til ivitlendan verleika av hjärsta. Det er at det stekker ikke vi vitan om Kristus. Hjärstamma ombrøydast. Og det bæra god hvis en heilig anda og gjøknen heter livand i året som er mentet til å skapa hans ombrøydingsna ui akkara hjärstum. Det blir vel til bæra hava hans her vitanna og så takk under vi henne og så anki mår. Og det finnes nekfalk med gjøknen søvna og æsne statvekk ut det, vi har serfrøyngar i bøyblene, tar kunne gautakka båskapen, men hjärsta omgantui brøyt. Det omgantui givet seg iver og i allete til henne båskap om Kristus. Men vi leser og i bøyblene om forholdet til at de endefødda, hvordan forholdet vi Kristus fullständigt han brötest. Vi läser i första Petrusbrevet 2:6. Han lyser där, Jesus stod där uttrycken om
tikkon og i tryggva han døyrabær. Og spørningen jeg kom til hatt av punktet. Tar det endeføying. Kristus blivet døyrabær for meg? Trost og sannlagan om Kristus av hjärsta, så blir han døyrabær for deg. Hjärsta blir brøyt, og du sørst hvor han verlig er. Det släpps ikke undan at han rækar hjärsta tjåkon. Så frelsande tryggven, jeg tina kan træ som øysen gjør, om du sørper i for synd, hun kan gråta i sina synd, og hun kan enda gråta av glede om sina frelse. Hun ikke bare kjensler og tar, forstande og hjärsta i øysene vi til en høyld som samal langt i øverlust. Men det er for øysene vi er frelsende tryggven, hun er øysene virken. Tryggv utan versk i deg, sier Jakobs brevet. Så det nytter ikke at jeg sier at jeg tryggv er Jesus, og så held det løy fram, folk kommer jeg oppbrøyt. Så at livet vårt er et godless løyv, og blå vi vet du, så gjør det ikke mening at vi sier at vi kan være tryggvant. Du er trygg, og han versker deg, det ikke trygg. Jakobs brev 2:6 sier, og så like meg dett og den andre, så øysen tryggven deg, og den versk. Skulle vi nevne et atreat, så snakker Bibelen øysen om hun avverer om trygg som bærer firebils. Løknes jo sammen nevner etter saie som fall og i hele grunn her det ikke var nekv målt. Da hiten kom, så vaks etter saie først opp til hele land ved de tunne måltene. Hun hittes først opp, og tog sa etter mest lovende ut. Det vaks først opp. Men ta så sterske sommer som hun skynner at det, så vil det elsvige til andre målt under av fester rødner og i. Og Jesus sier at hetter deg som alt for å takke vi båtskapen og vi glede, men det har vi ikke råd i seg og halte bare ut og i en av tog. Etter oversammer båtskaper, oversammer sannløyker. Vi har vært så mye avværing i Hebrea brann 6. Og i søvn har vi også en nekk døme om det samme. Folk som venter vi, men bare firebils. Og då er det så viktig at kjenne trunna, kjenne verilagene og sannlagene om hva verilig trygg og tåre at hoksa tankene ut her på en. Onker har sagt at det er olvarsamt at sia om en person at han mulig ikke tryggvant. Men spørningen om du ikke øyne er olvarsamt at kalla folk for tryggvant som ikke det og bytla ta om det inn. Jesus sier inn i fjallapratikken at vi skulle døme om og at av avvoksne så skulle vi kjenne hver menneske av avvoksne kjenne streg. Men selv om det heter omgang til Gjeras uten kærløyga, kærløyslest og fordømmende, heter det bare just i øyta og i kærløyga at vi med om disse tingene. Vi skulle nå resten av tøyene færa og syndere en av hvordan Bibelen lyser trunna og i daglige løyven hun kjøter frelsta. Og da vi kan hekta, så synes jeg ofte han at Bibelen nevner trunna og får tvær himmelske mater som passiva og som aktiva. Vi kvart så renner Heseberget, det passiva og aktiva, sammen og i øynene verset, og ett vers i Markus 3:13. Da Jesus kallar og utveler lærersvennerne at vera ikke særstender, og som han så kunne sende ut av prætika. At vera ikke sær til passiva, og at sende ut og virka til det aktiva. Og så vi tenker at det fyrre først, så gjør vi dette, øysene i Gamla Testamentet, det er velkjent.
Årtøkjen i Adjan Tutsje sier «Navn herrans stersthorn, hinn rattvise skumbasar her over bjergavr». Og Salomaner fotler av samme sannløyga. Guds bad strøyast i heimnån og i røyntån og frøstingån og ødlom møvligån. Og til øyneste til å vite seg å krøtja seg til Herren og være i samfunnet med han. Og ikke mer. Så hars kan det løyga tjanekvån. Vi så ikke at det er noe av det som mente. Bare takk og åtte om vi i Johannes 6. Her lærer Jesus med landa at trygg å komme til hans herre. Han bruker hatt av uttrykk. Å komme til hans herre. Ånden kommer til moen utan færen drever han. Og at komme til moen og at menneskene man lever av honom og av samfunnet vi han. Og han bruker så vore myndene om at äta holdt og drekke blå hans herre. Og vi leser så at jødene var støtter av hans åren, og det stender også i at nekker av hans egne lærersvøgnen som hadde tro, måtevis bare fire bestrykk, tar seg til dette, heter hør tala, hvor orsker at høyre han? Og Jesus sverer, dette at ikke la oss støyt? I vers 35. Andre kan komme til min utan til hånden givet av ferien. Og fra hese tog fører nekver av lærer for en hansere at halte seg borster og fører oss ikke langer vi honom. Og Jesus spyr nå hinner tølv som var etter apostlene at la øysen tid å rymme. Og så impeter sværa i honom, Herre, hvem skulle vi fære til? To hever år hins evige løs og vi hever tro og finnja suttja at to din høyde i gods. Hattet han frelsen til tryggven. Hvem skal det fære til? Jeg har se, og jeg har tro. Den bøybeska tryggven har alltid handlet grunn til honom. Øysen til han ikke kjile ting som hendte. Øysen til han hører sannløkene, og han pyner. Øysene tegn opplever sorg, motgångt, røye, iva og alt det som vi som mennesker kunne være utfyrig og i løven om. Øysene tegn virker tungt og avgjørlig av fyrtjøva. Hvordan sverer tryggven og sløykon for dem? Det er tanken kommer at jeg bare har hatt kjøv opp, jeg klarer ikke mer. I rymme. Tryggven sier at hun har ungen annan å fære til. Herre, hvem annan skal det fære til? Jeg har tro, og jeg har finnet suttje. Så det sier frelsen til tryggven. Eneste måløyde er å få nægge svær til å være i samfunnet vi honom. Og hvis jeg ikke svær feir, hva så? Bästa steg av er att jag inte får svära på näka till att vara i samfunnet vid honom. För jag tryckte att det är inte någon möjlighet. Du skilde från mig kunde du inte göra, säger Jesus i kapitel 15. Namn herrans är störst horn i rättvises skundas är här över bjärgavar. Och det rösning här säger den vid vunnen av flest fröstingon og røyndum og i samfunnet med Kristus da vi suttje han døyra bæra. Til ta vysta seg at alt anna som vi dreja kom borter ta missa sinna kraft. Og det ta æsni vi røyndum at vi kunne oppleva hva som Filippa 4-6 sier fri gods som styr opp om alt vit. Og det æsni bæra i samfunnet med han at vi vekser og vi opplever at vi begynner at lykast møyre Kristus. Sigeren i hånden, kraften i hånden, visdommen i hånden, alt i hånden. Hva annan skulle vi fære til? Hatt det passive parstrum, vi kunne hilde av fram
Tackar vi så att enda den aktiva parten av trunnen så säger Peter i fyra brausen om ändamalet tja och en tryggvant i heimen. Han säger i fyra brausen att två nudge. Han kallar och en fyra utvald att kongelig prästaskap, heil av tjau, åknarfalk och kvart ändamalet fyra tid skulle kongera dikter hans här. Som kallar tikkunum myrskunum inn og í undurfulla ljósut, at kongjera dikter hansara. Vi okkara trúar eigum, så suttja vid hvar vi væru som ofrest. Vi suttja hvað heimrin og hvað hansara viri Og tog æsni, da vi suttja hese tingin vi okkara trúar eigum, så såg jag då så fantastiska dyrabär frälsan är. Vi såg ju ösne kvart löv vi utan god där. Kvart synden ger vi människa långt här i löven hon och kvart hon förr till och i ämlöjkan. Vi såg ju Guds rättvis. Han sa höjda löjka. Och kvart ber vi dock så att kundgöra hans här dikter. Salmo 25, 20 säger att det är till du älskar Herran, hatet ditt illa. Och du kanst inte älska Herran utan att hata ta önda. Ta hunger är löjseligt samman. Tryggven och samfällar vid Kristus ger mig föran för hata. Föran för att sucha så det som han ser. Att sucha önskap, att sucha orättvisa. Och tryggvind ger oss nu att jag kan huxa vid hans röra tankar och hans röra virum. Det som vi får göra hans röra levande och skapande år. Och då är det så viktigt att vi framhållande är i samfället vid han vara omskatt och växa så att vi känner hans röra tankar och virer bättre och bättre för att vi bättre och bättre kunna kongera hans våra dikter, hans våra kärleka, hans våra rättvåse och så vidare. Och det är så mot trygg att vi är för att sådja och rättvåse och standa upp för exempel att han vojka, att han ytla behandlaja. Och det är samfällan med Kristus att det klarar detta kjallt om över ytla domter av dem som är samman vid, arbetsamman vid. Och så vågar det. Ty, nu är det inte så viktigt att ånder halta med. Ty utrymme så suttje hos väl är ett ånder av gode väckna till som Kristus har gjort för mig av krossen. Och är man vänja mig till att halta i hans tanken om och att ta det centraler och i mån tankarlöv. Och då kan jag ju trunna häta till det som god hätar, älska till det som god älskar och kundgöra till det. Och leva det ut i en fall någon hajme. Och i något sätt så såg jag vid att den här samma sannolika som en avmänning och i Philip Brown 8:9. Herr Paulus ber att åka kärleke ska växa och i kunskapen. Kvoi så vi kunna döma om kvad det bynast och bäst är. Så tan bibliska tryggven och här nämner han kärleken. Hon växer i kunskap. Och kärleken växer i ösne i det bibliska trunnet. Och vi är där till för att vi bättre då att sucha hur kärleken kan praktiseras i våra liv. Hur dikter Guds kan visas och tjockna någon. Och kvar gör vi detta, som Samuel säger vi till alla stannar, ötlån personen av löven. Och han säger det såhär att det finns inte en kvadratcentimeter i ötlån skapande versen som Jesus inte råpar om heter mutt. Och åkara apert är att kunna göra hans dikter alla stannar. Ett alltså, hvis vi får att skapa när sköna god skapt i och i hans mynd, vid i hans mynda berarar. Och att alla stannar här vi färras skulle vi avspegla
hansara dikter, a vera hansara myndabærar. Og i endeføyngjene så smakka vi krefter hins komandi heims. Og det var en smakker av hesson krefton at Jesus fattest inn i hendan heim. Og øysene tar han tjekk om og gjør det underversk. Han grødde. Og han mette i stilla i stormen. Og han røys folk opp fra deg. Og det var krefter fra at du komandi heim som er av ved. Og Jesus proklamerar i djokten hese underversk hette mutt. Jeg tenkje det atter. Og øysen ta i god røst til Kristus opp fra deg, og så var det øysen jeg smakker av det komande som skal komme, krefter hins komande i høyms. Og vi opplevde det selv, og jeg har egne frelse, krefter hins komande i høyms. Og vi opplevde det øysen i samfunnet vi har, frien som han gjever, kærlighet som han gjever, og gledene. Og i trønne, så vi det øysen før vi hadde av, som om vi suttja i den avkjønnelige, til vi det hava se han, og han bor ui okkom. Og tog er det øysene, at da ligger okkom negva hjärsta øysene, ikkje bare a kunngjera hessa dikter, men øysene at mennesker skulle oppleva som en frelse som vi det hava oppleva. Og han trunna mer vøytte og unte mer til at du ødlun av han løydige. Amen. Gå god. Vi takkar deg fyrir hendan morgonen. Vi takkar deg fyrir sannleikane vi tvinn år. Vi takkar deg fyrir trunna. Takk fyrir at du har den kærlagsfotler, frelsande god, som djöver trunna och hur djöver åkken trunna. Jag ber för att dessa sandlagar som kommer fram om morgon skulle vara en ädjan till åkken. Att det ska veta och kvöja trunna till åkken. Så vi får ho till att hungra mer rätt till er. Att sucha till Kristus bättre och bättre. Så vi upplever mer och mer av er. Upplever mer och mer av glädjen ut här. Frien. Og utne, og viljan til at være lojen, kosta hva det kosta vil. Og øysen at enderspekla til, og at bera denne båskapen om frelsene ut her til andre mennesker. Hjelp til åkken til dette. Du selv klarer vi det ikke. Skilt fra det her kunne vi ikke, men ut her kunne vi så å meda din ekv. Takk for alt i din navn, amen. Ja, stor takk for Kristian. Nå vi det en stekker, sier 20 minutter. Så jeg ser at det ikke driver å nekke ut. Og det er en sånn sandwich, to flus, lengbrei, hva det øyter. Og til å få av lukene her i køkkenen. Og det er, ja, det er en part, det skulle være nok, det er mettet nok snekker. Og kaffe og te og vatten og annet er stendig rundt, medan koppene er, ja, nå vet jeg ikke om det har kommet ut, eller om det har stått er atrøst. Så omkring er kanskje en koppen kjøser fra fyrre pausene. Så blir jeg atter klokken, ja, den sier 25, så har vi en halvann time og snittemål til en spornerløte, og har vi noen sporninger, så kunne du godt sette deg her selv noen, annars kunne du godt skrive omkring sporning nye, så får vi vite hva du gjør til det. Og neste ferie sammen 20. mars. 20. mars, ta i neste ferie, så det kunne du godt sette kross i kalenderen. Tore, kanskje du tenker at tror vi... Akkurat, ja.